FN er tapirna á heimavalli í kvöld í svona mínum svona skrítnum leik af ykkar hálfu eins og ég hef svona kom inn á í hinum vinnum vitunum líka fyrsti þristurinn eitthvað dettur eftir 27 mínútur cirka ja. 26 og 40 eða eitthvað og það var líka bara tilraun númer 10 og hérna var eitthvað sem að þeir voru að gera eða þeir bara kannski ræðir við að skjóta Já, kannski svona sittir þau hverju þú veist og voru mjög styrðir sóknulega og kannski svona þegar við vorum að fá sensa til að skjóta þá kannski voru menn að hika eða vildi leita okkur öðrum það eitthvað sér veit ekki en sko, bara sóknulega styrðir bara mest allan leikinn Já, við vorum í vandræðum með Antoníu Hester hann var hann að, eins og segja, reynskunni throwing his weight around og þið áttu pínu erfitt með það Já, öflugur leikmaður og gríðlega sterkur og hann var svona einhvern veginn og kemur hann að kafli í byrjun annars leikjum það er svona 7 minútur, 6 minútur eftir að þriðja þar sem að leikunni svona jafnvægi og þeir ná svona ákveðinni runni ná hann einhverju 10 stundum undir fórskoti eða meira og einhvern veginn svona eftir það alltaf þegar við vorum að reyna að komast eitthvað nálægt þá fannst mér að Hester og Rodney stíg upp og gera vel hverfum Hester með flotta tölunum, Rodney geggjaður henni kvöld og við áttum bara mjög fá svör við þeim í dag Já, skemmtilega leikmaður Rodney, þykkur og erfitt fyrir bakveri að eiga við hann Já, bara góður að búið sér degi þessi skot og klókur, maður sáum bara þegar var að koma á skrínin og maður var ekkert að flýta sér og setti vel upp og allt á nústi þannig bara virkilega góður leikur og þannig svona alltaf þegar við reyndum með að koma eitthvað þá voru þið bara með svör og svo fór svo Já, kannski svona eitt sem mér fannst afbyrjandi var að þeir lokuðu leikhlutunum betur en þið þeir skoruðu síðustu köruna í tvö bössir á eitt svona næstu því til að klára fyrstu þér á leikhlutunum Skelfilega endurinn á var ekki fyrir á lögnum hérna sem að við eigum boltan 12 sekundar eftir og töpum boltan og fá okkur köru baki því sko þeir svona klaufugangur líka og kannski bara reynsluleysi eða þjálfunarleysi að illu skulu ekki brjóta á rótni þannig á toppnum þegar við fjóra sekundar eftir í lok þriðja þetta svona litli hluti sem að við verðum að gera betur og hefur svolítið verið viðlóðandi við okkur svona þetta svona fókusatri, fókus sem var góður á króknum og líðilegur á móti káur og ekkert ætla bara að kenna honum einu saman meitt en séð þannig við erum bara þenni liða ef við erum ekki með á allt galopi erum ekki öllum sílendurum með hausinn fókus sem er klár í alla slæði sko, þá bara erum við að vera undir í barðinu og það er svo spesinlega einnig dag Já, segjum það, takk